Михаил Шолохов Кулунчук Күрүлэс күн ортото күөх истээх сахсырҕа хойуутук түспүт сиригэр чөмөх кии аттыгар инники атахтарын чиккэччи ууммутунан ийэтин иһиттэн бастаан төбөтө, онтон бүтүннүү бэйэтэ орҕостон таҕыста. Тахсаат адьас төбөтүн үрдүгэр шрапнель эстэн күөхнүгү буруонан Күдээрийбитин көрдө, улуйар ньиргиэр кини салыҥнаах этин ийэтин атаҕын анныгар бырахта. Манна сир ийэҕэ аан бастаан билбит суола куттал буолла. Хабархай сыттаах кэрчиэс ардаҕа көньүүһүнэ черепица сарайыгар тохтон чачыгыраата, онтон аҕыйахтык сири бурҕачытан кулунчук ийэтин Трофим уот кугас биэтин ойутан туруорда, биир эрэйдээх иҥэрсийэ түһээт абырыыр араҥаччылыыр киитин чөмөҕөр көлөһүннэммит өттүгүнэн өйөнө түстэ. Ити кэнниттэн уу чуумпу буолбут куйааска сахсырҕалар сааҕынһаллара иһиллэр буолла. Биир бөтүүк орудие ытыалыыртан дьулайан күрүө үрдүгэр көтөн тахсыбакка ханна эрэ эрбэһин быыһыгар биирдэ-иккитэ кынатынан сапсынаат, дьорҕоот соҕустук да буоллар бүтэҥитик хаһыытаата. Дьиэ иһиттэн бааһырбыт пулеметчик сыналыйар энэлгэнэ иһиллэр, кини дөрүн-дөрүн хааҕынас куолаһынан үөхсэн хаһыытала хаһыытаталаан ылар, дьиэ иннигэр олордуллубут маак кыһыл солколуу толбоннурар сибэккитигэр ыҥырыалар дыыгынаһаллар. Станица кэтэҕинээҕи хонууга пулемет лиэнтэни тобоҕолоон эрэрэ. Ол сэргэх бачыгырас тыас ортотугар орудиенан иккистээн ытыахтарыгар диэри кугас биэ маҥнайгы оҕотун тапталлаахтык салаан ньалҕаарытта. Онуоха биирдэрэ ийэтин ыанньыйбыт синньигэр сыстан сир үрдүгэр тыыннаах буолар үчүгэйин ийэ таптала муҥура суох минньигэһин аан бастаан биллэ. Иккис снаряд ханна эрэ оттоох күрүө кэтэҕин диэки түспүтүн кэннэ ааны дар гыннара сабан дьиэттэн Трофим тахсан көньүүһүнэ диэки дьулуруйда. Кии чөмөҕүн эргийэ хааман иһэн күн уотуттан хараҕа саатан ытыһынан чарапчыланан көрбүтэ. Кини кугас биэтин саҥа төрөөбүт кулунчук эмэн салҕаластыы турар эбит. Трофим онтон соһуйан сиэбин хастамахтаата салҕалаабыт тарбаҕынан саппыйатын булан бөппүрүөскэ эринэн сиринэн силимнээн баран дьэ саҥа таһаарда. «Һээ, бу аата оҕолоннуҥ, булан-булан төрөөбүт да кэмиҥ баар ээ». Кэлин этиитигэр чахчы хомойуу, хоргутуу иһилиннэ. Биэ көлөһүнэ хатан чаччырыспыт өттүктэригэр кур от, хаппыт киис ыстаталаабыт Оҥуох, тирии бэйэтэ олус дьүдээх, харбыгар этэ гынан баран илистибиттии көрбүт харахтара киэн туттуулаах үөрүүнэн сыдьаайбыттар, ньалҕаархай үрүт уоһа араастаан обугураата. Трофим көрөрүгэр баҕас дьэ итинник этэ. Көньүүһүнэҕэ киллэрэн туруорбут биэтэ кууллаах туораҕы сиэн илгиэлии-илгиэлии тыбыырбахтаабытыгар Трофим тохтоон аан холуодатыгар өйөнөн кулунчугу сөбүлээбэккэ кынчарыйа көрөн туран тоҥуйдук ыйытта: «Көрүлээн абыранныҥ дуо?» Хоруй ылбакка салгыы саҥарда: «Игнат атыырыттан да аҕалбыт буолбаккын, хайаларыттан булбутуҥ буолла, дьэ бу кыылы хайыыр баҕайабыный?» Көньүүһүнэ бороҥой чуумпутугар биэ бурдугу сиэн күрдүргэтэр халҕан ыпсыытынан күн токур сардаҥатын быыһылатан киллэрэн, кыһыл көмүс кыырпахтарын кырылатар. Трофим хаҥас иэдэһигэр сырдык тыган, кугас бытыга кытарымтыйар, айаҕын тулатынааҕы мырчыстаҕастара иэҕиллэ хараараллар. Ньуолах түүлээх синньигэс атахтардаах кулунчук оонньуур мас ат курдук туотайан тураахтыыр. Өлөрөн кэбиһэрбит дуу, Трофим табах буруота иҥмит томороон сөмүйэтинэн кулунчук диэки ыйар. Биэ тымыр тараанньыктаах хараҕын муҥунан көрөр, чыпчылыҥныыр, иччитин элэктээбиттии кынчыатыыр. Эскадрон командира олорор хоһугар ол киэһэ маннык кэпсэтии буолла. Биэм тоҕо эрэ сэрэнэр буолбута, атара сэлиинэн барбаат, бөтөрөҥүнэн ыыта да сорунума, аҕылаан мэгийбитинэн барар. Өйдөөн көрбүтүм уулаах эбит. Дьэ харыстаныы бөҕө ол, кулуна буулуурдуҥу дьүһүннээх буоллаҕа ол, диэн Трофим кэпсиир. Эскадрон командира атаакаҕа киирээри саабылатын угун ыга тутарыныы чэйдээх алтан куруускатын хам тутан баран утуктаабыт харахтарынан лаампаны отуулаһар, лаампа саһархайдыҥы уотун үрдүнэн түүлээх үрүмэччилэр ирбинньиктэһэ көтөллөр, түннүгүнэн көтөн киирэллэр, лаампа тааһыгар сиэппиттэр, оннуларыгар атыттара кэлэн иһэллэр. Син биир, буулуур да тураҕас да буоллун син биир ытан кэбиһэргэ. Кулуннаах буоллахпытына, цыганнар иһэллэр дуу диэхтэрэ. Туох да, мин этэбин ээ, цыган курдук буолууһубут. Арай командующай тиийэн кэллин, полканы көрө кэлбитэ, фронт иһигэр кулун оонньохолоон, кутуругунан оонньуу сырыттын. Оччоҕо бүтүн Кыһыл Армия үрдүнэн саат-суут. Трофимын хайда итинник дьаабыны таһаарбыккын бэркиһибин. Гражданскай сэрии үгэнигэр маннык көҥүл күүлэйдээһин диэн киһи кыбыстар суола. Көлөнү көрөөччүлэргэ булгуччу биригээстиибин, атыырдары туспа туттуннар. Сарсыарда Трофим дьиэттэн бинтиэпкэлээх таҕыста. Күн тахса илигэ. Окко сиик таммахтара кылапачыһаллара, саллааттар саппыкылара тэпсибит окуопалар, хаһыллыбыт хонуулара ыар санааҕа ылларан ытаабыт кыыс муҥнаммыт сирэйин санатар. Куукуна аттыгар асчыттар букунаһаллар. Дьиэ аанын кирилиэһигэр көлөһүн быһа сиэбит ис ырбаахылаах эскадрон командира олорор, револьвер сэргэхситэр сөрүүн тутааҕар үөрэммит тарбахтара умнубут, дьиэтээҕи дьарыктарын булбуттар. Вареник баһар уустук куопсугу баайар. Аттынан ааһан иһэн Трофим ыйытта: «Куопсук баайаҕын дуу?» Эскадрон командира куопсугун уган синньигэс сигэнэн үүрүйэ олорон кыбдьырынан хардарда: «Ээ, бу дьахтар дьиэлээх хотун хаайар. Өрөҥ кулу да өрөҥ кулу. Урут хаһан эрэ бэркэ сатыырым, аны бу сатаммата». Кэбиэс, сатаммыт, Трофим хайҕаата. Эскадрон командира ньилбэгиттэн мас сыыһын сиргэ хаайан баран ыйытта: «Кулуҥҥун дьаһайа бардыҥ дуо?» Трофим саҥата суох хапсыйан кэбиһэн баран, көньүүһүнэ диэки ааста. Эскадрон командира төбөтүн бүк түһэрин саа эстэрин күүтэн олордо. Биир-икки мүнүүтэ ааста да саа тыаһаабата. Трофим туохтан эрэ кыбыстыбыт быһыынан көньүүһүнэ муннугуттан биирдэ баар буола түстэ. Хайа, быһыыта саам иннэтэ туох эрэ буолбут бөстүөнүн хоппот. Аҕал эрэ бинтиэпкэҕин. Трофим баҕарбатар да уунна, сомугун тардан баран эскадрон командира быһыччы көрдө. Төрүт да ботуруона суох дии. Оннук буолуон сатаммат Трофим омуннара түстэ. Суох диибин ээ эйиэхэ. Арба, онно көньүүһүнэ кэтэҕэр бырахтаҕым. Эскадрон командирын бинтиэпкэтин аттыгар өйөннөрдө уонна оҥорбут куопсугун илиитигэр эргичиҥнэтэ олордо. Саҥа хастаммыт мүөт сыттаах талах киһи илиитигэр сыстаҥныыр, тыллыбыт сибэккилээх кыһыл талах сытынан дыргыйар. Буорунан аҥылыйар сэрии кутаа уотугар умнуллубут үлэни-хамнаһы санатар. Иһит эрэ, улахан сиэтин кулуну ийэтин кытта аһарыттын, быстах кэмҥэ диэн дуу хайдах дуу, сэрии бүттэҕин өссө сир хорутуохпут буоллаҕа, команда үсэ да түбэстэҕин ону сыаналыаҕа, эмньик кулун эрэйдээх эмпэккэ ханна барыай, командующай да эмиийэ эмтэҕэ биһиги да эмэн улааттахпыт оннук үгэс буолла да онон бүтэр, оттон бинтиэпкэн иннэтэ бүүс-бүтүн. Ити кэнниттэн ый буолан баран Уус-Хоперская станица аттыгар Трофим эскадрона казактар сотняларын кытта кыргыһыыга киирдэ. Ытыалаһыы саҕаланыытыгар сырдык соҕус этэ, атаакаҕа киириилэрин саҕана хараҥаран барда. Сир ортолоон иһэн Трофим бэйэтин взводун быдан ыраах куоттаран кэбистэ. Кымньыылаан да үүнүнэн да үүнүнэн дьабадьытын хайыта тардыалаан да биэтин кыайан сүрдүбэт. Кулуна кутуругунан оонньуу-оонньуу сиэнэн ситиэр эрэ диэри биэ төбөтүн хантаччы тартанан баран иҥэрсийэ-иҥэрсийэ биир сиргэ тэпсэҥэлии истэ. Трофим ыҥыырыттан ойон түһэн шашкатын кыыныгар халыр гына аста итиэннэ абатыттан сирэйэ түрдэстибитинэн санныттан биттиэппин сулбутардан ылла. Уҥа диэки иһээччилэр үрүҥнэри кытта хапсыһа түстүлэр, хара сыыр үрдүгэр тыалга үүрдэрэр курдук дьон халҕаһата дьалкылдьыйар, саҥата суох кэрдиһэллэр. Аттар туйахтарын тыа бүтэҥитик ньиргийэр. Трофим ол диэки көрө түһээт кулунчук чочуллубут курдук төбөтүн саа саатын сыалыгар киллэрэ оҕуста, тиэтэйэн илиитэ хамсаабыта дуу, биитэр атын туох биричиинэттэн эбитэ дуу, саа тыаһыырын кытта кулунчук дьээбэлээхтик өрө тэбэн кэбистэ, кистээн дьырылатта уонна күрэҥ буору бурҕаҥнатан, эргийэ сүүрэн тиийэн тэйиччи турунан кэбистэ. Трофим ити кугас абааһычааны көннөрү буолбатах, куйаҕы хотор аналлаах, дьэс алтан муруннаах биир обойма ботуруонун ытыалаан куһуйда да куйаҕы тобулар куйаҕы тобулар буулдьалар саппыйатыттан көрбөккө ылбытыгар түбэспиттэр этэ. Кугас биэ удьуорун эмсэҕэлэппэтилэр да, өлөрбөтүлэр да. Онтон кыһыйан куһаҕан баайытык үөхсэ-үөхсэ биэтин үрдүгэр түһэн кыргыһыы диэки хаҥкычахтатта. Онно кытархай сирэйдээх, уһун бытыктаах эргэ итэҕэллээхтэри эскадрон командирын уонна үс кыһыл армияҕа армееһы хара сыырга ыган эрэллэр эбит. Ити түүн эскадрон степкэ кыра кэдээлгэ хонно. Сэдэхтик табахтыыллар, аттарын сыбыдахтаабатылар, Доҥҥа тиийэн төннүбүт аттаах разведка өрүһү туоруур сиргэ өстөөх бөдөҥ күө түмүллүбүтүн биллэрдэ. Трофим сыгынньах атахтарынан эрэһиинэ плааһын эҥэринэн сөрөнөн сытан эрэн уутун быыһынан бүгүҥҥү күҥҥэ түбэспит быһылааннарын саныыр. Хараҕар элэҥнээн ааһаллар хара сыыры таҥнары ыстанан эрэр эскадрон командира, политкомиссары шашканан кириэстии сабаан эрэр эмтэгэр тиистээх эргэ итэҕэллээх, быһата быһыта сынньыллыбыт дьарамай казах хара хаан халыйбыт ким эрэ ыҥыыра кулунчук. Сырдыы илигинэ Трофимҥа эскадрон командира чугаһаан кэлэн аттыгар олордо. Трофим утуйдуҥ дуо? Нуктуубун. Эскадрон командира өһөн эрэр сулустары дуулаһа олорон эттэ. Кулуҥҥун суох гыннаххына сатаныы, кыргыһыыга санааны түһэрэр эбит. Кинини көрдөрбүт эрэ илиим салҕалыыр. Охсор сэниэтэ суох буолан хаалабын. Ол барыта дьиэни-уоту санатарыттан, оттон сэриигэ оннук табыллыбат. Сүрэҕиҥ тааһырбыта ууллан тэрэпиискэ буолан хаалар. Атаака кэмигэр үөрэнэн хайдах дэлби тэпсибэтэхтэрэ буолла адьас атах анныгар эриллэ сылдьыбыта. Тохтоон туора кэрэни санаа мичик гыммытын Трофим көрбөккө хаалла. Трофим истэҕин дуо? Ити үөдэнин кутуруга, ол ити кутуругун сиһигэр уурунан кэбиһэн баран өрүтэ тэбиэлэнэр саһыл кутуругун курдук ээ. Бэртээхэй кутурук. Трофим саҥарбата, сэниэринэн төбөтүн бүрүнэ тардынан сарсыарда сииктэн титирии-титирии дьиибэ эмискэтик утуйан хаалла. Дохсун Дон эбэ обургу эргэ таҥара дьиэтин анныгар хайаҕа ыга анньыллан иирбит түргэн будулҕан сүүрүктэнэр. Тоҕой утарытыгар өрүс үрдэ быдьына куудараланар. Күүгэннэр оргуйар күөх долгуннар өрүтэ сүгүллэн тиийэннэр, сааскы халлааҥҥа сиҥнэтэлээбит хара сыыр аллараа тамнааттаабыт көһөҥө таастарын анньыаллыыллар, үтүөлүүллэр. Үрүҥ казактар дуон кэҥиир, сүүрүгэ мөлтөөн, талбаарыйа устар налыы сирин былдьааннар хайа тэллэҕин ытыалаан сордоотулар. Иннэ гымматахтара буоллар командир бэйэтин эскадрон таҥара дьиэтин утарытынан харбатан туоруурга хаһан да сананыа суох этэ. Туорааһын күн ортото саҕаланна. Кыра хаарбах оҥочоҕо биир тачаанка пулемет дьоннорунаан үс ат киирдилэр. Өрүс ортотугар оҥочо эмискэ сүүрүгү утары эргийэн кыратык иҥнэйбитигэр хаҥас иҥэрдьит ат ууга үөрүйэҕэ суох буолан куттанна, сиргэммит ат таныытын тардырҕатара, боккуоптаах туйахтарынан оҥочо түгэҕин кырбыыра хайа анныгар тохтоон аттарын сабыдахтыы турар дьоҥҥо суобар курдук иһилиннэ. Оҥочону түҥнэриэ, Трофим хааһын түрдэһиннэрэн бүтэҥитик киҥинэйдэ итиэннэ биэтин сиһигэр илиитин тиэрдиэн икки ардыгар били оҥочоҕо баар сиргэммит сиргэммэтэх ат таныытын тыаһата да кэннинэн чугуруйаат өрө турда. Ытан кэбиһиҥ! Кымньыытын кум-хам тута-тута эскадрон командира үөгүлээн тоҕо барда. Трофим көрөн турдаҕына наводчик ол ат моонньугар иириллэ түһээт кулгааҕар нагааны батары биэрдэ. Бэстилиэт тыаһа оҕо оонньуурун курдук иһилиннэ, төрүччүт уонна уҥа эҥэрдьит аттар ордук ыга сыстыһа түстүлэр, пулеметчиктар оҥочону иҥнэриэҕэ диэн өлбүт аты тачаанка кэннигэр хам баттаатылар. Ат илин атахтара оргууй бокустулар, төбөтө аллараа налыйда. Уонча мүнүүтэнэн эскадрон командира тумус кумаҕыттан тураҕас атынан ууга урут киирдэ, кини кэнниттэн эскадрон бүтүннүү 108 Сыгынньах аҥардаах киһи 108 араас дьүһүннээх ат ууга тоҕо ааҥнаан күрүлээн киирдилэр. Ыҥыырдары үс тыыга тиэйэн туораттылар. Биир оннук тыыны биэтин взвод командирыгар Ничипуренкоҕа туттаран баран Трофим куормалаата. Трофим үөскэ киирэн баран көрдөҕүнэ инники аттар түһэхтэригэр диэри ууга киирэ-киирэ аатыгар эрэ уулаабыта буолаллар, аттаахтар кинилэри сибигинэйэ былаастаан үүрэллэр. Сотору кытылтан сүүрбэччэ саһааннаах ууга аттар төбөлөрө хараарыҥнастылар, араастаан тыбыраллара иһилиннэ. Аттар сиэллэриттэн тутуспутунан кыһыл армеецтар сэргэстэһэ иһэллэр, кинилэр таҥастарын уонна ботуруоннаах суумкаларын бинтиэпкэлэригэр баайбыттар. Эрдиитин тыыга быраҕан баран Трофим туран эрэн, күн уотуттан хараҕа саата-саата устан иһээччилэр ортолоругар бэйэтин биэтин кугас төбөтүн көрдөөн олоотоото. Эскадрон сааһыт ыппытыттан соһуйан халлааҥҥа үрүө-тараа ыһыллыбыт хаас үөрүн санатар, килбэҥнэс сиһин дагдатан эскадрон командирын тураҕаһа инники харбаан иһэр. Политкомиссар миинэ сылдьыбыт ата кини кэнниттэн кутурук уопсан кулгааҕа туртаҥныыр, онтон кэлин биир кэлим хара халҕаһа көстөр. Оттон саамай кэлин барыларыттан улам хааллар хаалан взвод командирын Ничипуренко хойуу баттахтаах төбөтө көстөр. Кини хаҥас өттүгэр Трофим биэтин кулгааҕа чөрөҥнүүр. Кыҥастаһан Трофим кулуна иһэрин эмиэ көрдө. Кулун өрүтэ түһүөлээн Харбыыр арыт ууттан өрө күөрэйэн кэлэр, арыт таныыта өрө көстөр гына тимиртэлээн ылар. Сити кэмҥэ дуон үрдүнэн тыал салгыйбытыгар ооҕуй ситимин курдук сип-синньигэстик, уйаннык, кулун кистээн дьарылаппыта иһилиннэ. Уу үрдүнэн дуораһыйбыт дорҕоон шашка биитини сытыы чуор этэ. Ол дорҕоон Трофим сүрэҕин быһа хаарыйда. Кини дьиктитик уларыйа түстэ. 5 сыллаах сэрии кинини араастаан эрийдэ-мускуйда ини. Өлөр өлүү да имэҥнээх хараҕынан элбэхтик кини сирэйин одууласпыта. Бэл онно ыксаабатах бэйэтэ дьэ манна кэлэн куп-кугас бытыгын аннылыын кубарыс гына түстэ, эрдиитин хабан ылан тыытын сүүрүк утары хайыһыннарда, онно сэниэтэ эстибит кулунчук уорааҥҥа тартаран эргисийэ сылдьар, кэнниттэн уонча саһааннаах сиргэ Нечипуренко хаһыҥырыы иҥэрсийбитинэн уораан диэки дьулуһар диэни биэни ыытымаары тардыһа сатыыр. Тыыга өрөһөлүү кыстаммыт ыҥыырдар үрдүлэригэр олорор Стешка Ефремов Трофим атаһа кытаанахтык саҥарда. «Акаарытык быһыыланыма, кытыл диэки хайыһыннар, көрбөккүн дуо, казактар иһэллэрин?» Ытан кэбиһиэм, Трофим өрө уһуутаат бинтиэпкэтин быатын харбаан ылла. Кулуну сүүрүк охсон эскадрон туораан эрэр сириттэн ыраах илтэ, кыра уораан кинини биир сиргэ наҕыллык эргитэ сылдьар кырылас күөх долгуннарынан салаамахтыыр. Трофим эрдиитин дьигиһитэн тардылаата, тыы өрүтэ мэҥилдьийдэ, уҥа биэрэккэ хара сыыр кэтэҕиттэн казактар ойон таҕыстылар, Максим пулемет бөтө-бөтө бачыгыраата, ууга чыпчырмахтаан буулдьалар сырыластылар. Тырыттыбыт холустар баахылах офицер нагаанынан далбаатана-далбаатана тугу эрэ хаһыытыыр. Кулун улам сэдэхтик, бүтэйдик, уйаннык кистиир буолла. Онтон кылгастык иҥэрсиэн ылла. Онтуката үүт-үкчүк саабыт оҕо хаһыытыгар ынырыктык маарыннаан иһилиннэ. Нечупуренко биэтин ыһыктан баран хаҥас кытыл диэки харбаан сэгэлдьитэ турда. Трофим салҕаластаабытынан бинтиэпкэтин хабан ылан уорааҥҥа тартарбыт быыкайкаан төбөнү алын өттүнэн көрөн баран ытан ньиргиттэ, онтон саппыкыларын уста баттаат, бүтэҥитик ынчыктаабытынан икки илиитин ууммутунан уугастанан кэбистэ. Уҥа биэрэккэ турар холустар баахылаах офицер үөгүлээн дэлбистанна. «Ытаргытын ууратыҥ!» 5 мүнүүтэ холобурдааҕынан Трофим кулунугар тиийдэ тымныйбыт иһиттэн хаҥас илиитинэн өрө аста чачайан бөтөн дьигиһийэ-дьигиһийэ хаҥас биэрэктиэгэ дьүккүстэ. Уҥа кытылтан биир да саа тыаһаабата. Халлаан ойуур кумах бары дьэргэйэ көҕөрөн, туманнаран көһүннүлэр, туох баар күүһүн тобоҕун түмүнэн дьүккүһэн, Трофим атаҕа сиридьэ таарыйда, ньылбырхай кулуну кумахха соһон таһаарда, тыынын былдьаһа-былдьаһа күөх уунан хотуолаата, илиитинэн кумаҕы харбыалаата. Ойуур иһигэр өрүһү туораабыт эскадрон саллааттарын саҥалара күйгүөрэр, ханна эрэ тумул кумах кэтэҕэр орудиенан ытыалаан сатарыталлар. Кугас биэтэ Трофим аттыгар туран уутун тэбэнэн дьигиһийэр, кулунун салыыр. Ньыппыччы ытыйбыт кутуругуттан кустук өҥүнэн оонньуур дьэп-дьэҥкир уу таҥнары чоккураан кумахха дьөлө киирэр. Байааттаҥнаабытынан таҕар туран Трофим кумах устун икки хаамыыны хардыылаат, өрө ыстанан баран сиргэ ойоҕоһунан кэлэн түстэ. Түөһүн иһин туох эрэ итиинэн дьөлө кэйдэ охтон иһэн саа тыаһын иһиттэ. Уҥа биэрэктэн көхсүгэр биирдэ эрэ ыттылар. Уҥа биэрэккэ тырыттыбыт холустар баахлаах офицер аахайбатах быһыынан карабинын сомугун төлө тарта, эстибит ботуруон буруолаабытынан туора иһилиннэ, оттон кулунчуктан икки хаамылаах кумахха түүрэллэҥнии сытар Трофим 5 сыл оҕону уураабатах хатырбыт күөх уостарынан мичээрдии, күүгэннээх хаанынан хардыргыы сытта. 1926 сыл.